Gasa, itibiyag. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi manan ti maysapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasa, itibiyag. Anya itayon ti gagaram manang? Imayak, tanapatag ti bagakan kagari. Alain nyo pa'y laang ninanang, tauray agnaed dito'y balayo. Anya? Adda na birokak at trabaho ijay Manila. Saan mat amabalin nga itugot ko ni nanang ijay? Sigurado ama ikawa da ijay. Kasaritak pa ni bakit ko no anya ti maibagana manang. Apay, dayjay akaren ti agdisdesisyon dito'y balayo. Saan matakas ta manang? Pampanunutak lang ti asawak. Kan may sa? Adda dagiti ka anak ham nga asikasun na. Mabalin mo't apakibantay na ni nanang. Di mo ibaga nga under disaya ka mo. Alawanan. Itulod mo lang nga ni nanang dito'y balay. Tada kami ti makaamukan ko ana. Ni, si kamad gayam ti bisita mi manang terya. Umay ko la ibaga nga itulod ko ni nanang dito'y balayo. Tada kayo matan ti mga sikasukan ko na. Sige, innakon. Si kanton ti makaammo amang ipalawag iti asawam no anyaman tinagsaritaan ta, gari. Anya timbaga ni manang lakay? Dito'y kano balay nga agnaed ni nanang. Apay mat, agabrod ni manang mo? Saan bakit? Ngam adda kano nabirukan na trabaho na iya Manila. Kasta ka di? Wen, kat alanganan amang itugot kininanang. Tamangan kano na maikawa ijay. O di oray dito'y pailaang agnaed ni nanang. Okay laang mat. Agyaman ak unay ta maawatam ti sitwasyon ni nanang bakit? Awan rumbang apagyamanam lakay. Kaya't kumati bumawi kin ni nanang. Tauray kaskasano, kat nagbalin mat anasaya at kanyak amanugang na. Aday ta, nakadigos kayo matlaangan nanang. Agyaman ako na Karen anak ko. Nag-asatak ka talaga. Tasi ka tinagbalin amanugang ko. Anya manin adrama day ta nanang. Maragsa ka naklaang. Amen. Nasaya at titratum kanyak. Ninanang mat. Siyempre saan mat amabalin abaybayan kayo? Kabayatan ti kaadayo dito'y balay. Siya pa'y lakuma. Tasaan ka nga agbaliw anak ko. Di kay madanagan nanang. Addaak lang dito'y. O sige. Panawan kayo pa'y dito'y ruwar tagpainit kayo. Digusak man mati apo ko yo. Sige laang nakaong. No adda ka sa pulan nyo, ayabandak laang nanang. Agrubuat akon bakit? Sige lakay, agan-anad ka. Oray da kayo mata. Nanang, agrubuat akon. Sa dino ti papanam, gari anak ko. Ada trabaho kita nanang. Manan. Kasapulan nga agtrabaho ak nanang. Iti kasta, ada igatang tayo ti masapsapol tayo. Wala. Agrubot ka nga rudan. Agan-anad ka iti panagmanihom anak ko. O nanang, di yu liwliwayan ti mga na. Anak ko. Sige. Inakon bakit? Ano sampay laang ni nanang Lakay. Siyak ti makaamukin ni nanang. Awan pagdanaga manak ko. Tasaan nakmat abaybay anti manugang ko. As-asi kaswan nakmat anaimbag. Sa dino ti papanam Karen. Mapanak lang gumatang iti itlog di ta tersena nanaleti. Tapno addaman si daan ti katugangak.
Itlog ka no kat ti kayat na. No kasta, husto gayam ti atap ko. Ti katugangam gayam day naka-wheelchair. Isong agpayso nana. Di tabalayo ti pagnaadan na. Wen nana, agtrabaho nga minan ni Manang Terya ije Manila. Narigat mat no itugot na ije ni Nanang. Naimbag man ta maanusam ti katugangam. Maano sa kanana? Ngamin, nasaya at mat kanyak jay katugangak. May salaang ti maibagak Karen. Nagasat launay ti katugangam. Saan nga amin ang manugang ket kasken ka. Hello, Manang. Kumusta ni Nanang dita? Nasaya at mate. Sigurado ka iti bagbagam? Uwan, Manang. Apay ka di aya. Apay nga rod anagma diti tagtagainop ko idirapi. Natagtagainop ko ni Nanang. Agsangsangit ka no tamarigatan unay. Si Kamat, Manang. Tagtagainap laang dayjay. Nasaya ti kasasaad ni Nanang ditoy. Siguradwam laang. Tanod dadakas ang mapasamak kin ni Nanang. Dakas kayo iti asawam kanya. Unay kan aya, Manang. Anya ti panagkit-kita mi ti asawa kaya. Uray katugangan na laang ni Nanang. Asikaswan na anaimbag. Nay, adda ka matgayam dita bakit? Itay pa'y No kasta. Nangag mo tinagsaritaan mi kin ni Manang? Nangag ko alakay. Tanaka loudspeaker mo ta cellphone mo. Bakit? Pasensya amla ko man tinaisawang ni Manang. Awan mo't basol mo. Uray asino mat Masaktan no kas ti mangag na. Talaga la siguro nga overthinking ni Manang. Ngamawan pagdanagam. Ta saan kumit abaybay anti inayo. Agyaman ako na bakit? Maala, mangantayukit din lakay. Itaypay nga agur-uray ni Nanang. Kendagi ti anak ta ijay kusina. Ala, umunakan bakit? Sumaruno akon. Agpalasaklaan. Kamaudyanan na, nakalabaak matlaangan. Karen! Karen nakong! Ni Nanang matay jay. Anya nga tati masapol na. Karen! Umayan Nanang! Mabit lang! Oh, apay ka din Nanang. Iyala, anak man iti danom nakong. Makain-inumak. Day talaang Nanang. Awanin sa bali nga ipaalayo. Day talaang nakong. Sige, mabiit lang nga rod. Tamangala ak iti danom nga inumin nyo. Talaga ka di akas deti katugangam Karen anak ko. Una na. Ay talaga gayam asaanan ang makapag na. Iso ama sapul ang maalalayan no kasta nga umisbuwon no tumakder. Nagrigat nga tati kasta. Wan nga rod nana. No daduma, mariknak mo't tibanog ko. Wan tamano abulan mo't nga inasasikasom ti katugangam. Normal laang mo't ati mabannog. Anya ti kuna ni Terya aya. Awan plano da amang tangdan iti kadwam amang asikaso iti inayo. Dayta ko matikayat ko nga ibaga iti asawak. Ngam amangan no dakes ti panunutan da, nana. Ano sam nga ipakaawat iti asawam. Sapay nagkutong ka. Talaga amarigatan ka amang bagkat kininanang yunok wa. Adapay dagiti anak mo nga asikaswam. Anya ti ko na mapagsaritaan ta bakit? Anya nga tanumang tangdan kayo iti kadwak ang mga sikaso kininanang lakay. Kasaritam ni Manang Terya no anya ti maibaga na. Mabalin la tamot bakit? Tapno saan ka matlaang amarigatan? Agmay sa tawanin ni Nanang dito'y balay. Kat mariknak matan ti banog ko lakay. No daduma, jak pa yun maasikaso dagiti anak ta. Mayat ko man no adda ka tulungak. Saan mat ngamin nga inaldaw kat adda ka dito'y balay.
Ala, awagak ni Manang Terea bakit? Ibagaktukon ka no niya tinagsaritaan mi. Wan man lakay. Ipakaawat mo kan kwa na Wen, siyak ti makaamo kin ni Manang. Ipalawag ko kin ni Manang ti amin. Anarigat ti mga iwan iti bakit. Nang runa no kaskin ni Nanang. Manang, no okay lang kan ka. Mangala tayo kumay ti mga iwan kin ni Nanang. Tapno saan na marigatan ni bakit ko. No kasta, plano yu ti mang tangdan iti mga sikaso kininanang. Uwan ko mamanang, ket pagguduan ta ti tangdan. Na, saanen amasapul dayta? Kasapulan manang. Apay, anya ti aramiden ti asawam dita. Saan mo't kit di nga reklamo ti asawak? Kaya't nalaeng nga dako makatulungan na ang mga sikaso kin ni Nanang. Numuna kit na masapol ang maalalayan ni Nanang. Una yun dayta babae. Di na pala idiretso no kayat na nga ikak iti sweldo na. Manang, di kay kumamat agsaoy ti kasta. Saan narupat kwarta ni ipag mo? Basta, saan kayo pailaang amangal ala iti mga sikaso kininanang? Ano san na tani, awan mat nga rod kwarta. Anya? Naimbag man, tadalagip mo nga impasyar na giti apo ko karen anak ko. Wen ata kayat da kayo kano amakita, tatang. Ay, wan gayam. Kumusta mati katugangam ijay? Kasla kumapkapsot nga rod, tatang. Gagangay siguro ti bumakot. Sino nga iti kadwa na anabati iti balaya? Ni Gary, tatang. Day off namat ita. Ay, makabanog mat nga minudaduma. Sapay saan akayat ni Manang Teria ang mga ala kami iti kadwak ang mga sikaso kininanang. Nalaano samlatan anak ko? Kasta talaga ti biyag. Kaasim ti katugangam no bye-bye am. Mangan kayo mat nanang. Siya anak pa'y mat amabisin akong. Itay pa'y bigat asaan kay anang nangan. Mariknak nga rod ako mapsutan ti bagay. Iso nga rod amangan kayo tapno pumigsa kayo. Siya nakasta ti kayat ko asawan. Anya nga rod nanang. Amangan kunak numatay akon. Ay na, di kay agsao iti kasta nanang. No bilang man tamatayak ita. Ibagam kinigari. Tayawid nak ijay balay. Ninanang mo't. Saan tay nga mo no anya ti mapasamak intun bigat. Ibagaklaang anasapsapa. Tapno adda ka amakamo. Hello Manang. Anya manan ti ibagam si Kagari. Kilaat mo ta nakimapsot ni Nanang. Kasano kumakim mapsot? Apay, agsaksakit. Saan mo't Manang? Talaga la bakitin. Anya pa'y lang arot your urayan nyo ngay. Itarayo adagusin ije ospital. Ket no adumot ten tibilin na Manang. No saan ka abisi, agawid ka kumapay. Tapno makasaritam ni Nanang. Madanagan kami ngaminan. Tadi namutan kaya timangan. Amangan mat ngamin no binaybay-anon day taakaren. Iso akim mapsot. Basta agawid kan Manang. Umay mo sa rungkaran ni Nanang. Anyat orasan nanang. Agriin kayon. Nanang? Nanang? Apay nga kaslasaan mo tingagang angas ni Nanang. Nanang! Nanang! Gari lakay! Umay ka man pa'y! Apay ka di ba kahit?
Ala, ringin mo ni Nanang tamangan tayo matayin. Umay ka pa'y manlakay ni Nanang. Apay ka din ni Nanang bakit? Nanang? Nanang! Itay pa'y ariringak. Ngamsaan matan nga gring. Ay Nanang! Pangasiw tagring kayo! Awanan ni Nanang lakay. Saanan nga gangangas. Anyan. Awanan. Saanin ang madanunan ni Manang. No nagawid ko maidi na palabas sa lawas. Dinasayaat ko ma. Nakasarita na kumapay ni Nanang. Nanang! Anya aramid mo, Karen. Siguro, binaybayam ni Nanang. Nagbidot ka manang. No inaywanan nyo kumaan na imbag. Ang mga no si bibiyag pa'y ngaging gaita. Kasta man tinaramid ko manang. Di ka man aging sisingpet dita. Amo ka. Kaya't mo amatay ni Nanang. Tapno awanan ay wanam. Uray sa ludsudon nyo dagiti ka aruba. Saan ang nagregat ni Nanang kabayatan ti kaadda na itipod? Saan kumamatakas na ti panagsasaw mi ti asawak Manang? Inaramid ni bakit ko ti kabaalan na para kininanang. Di mo kumamat ibabain iti sangwanan dagiti tattao. May sakamot, Gary! Apay, anyat na pa siya makin ni abalayan anak ko. Awan mo ti amok asakit na. Kala at akim mapsot tatang. Bakit mat ngaminan? Idiriingak idikalman ti agsapa. Saan matan nga agriing? Tagayam, saanin nga agang angas tatang? Ay, talaga akas tatibiyag anak ko. Nasakit unay tinakam ti ipag ko kanyak. Gapoy tinapasamak tatang. Ne, tapay ka no? Siyak ti pagpapasulan na tatang. Apay kumasi ka ti pabasulan na. Saan mo matatanggal ti biyag ti katugangam? Oh no. Naklaat laang mat nga taa. Iso akas di ti reaksyon na anak ko. Sapay la kumata malawlawagan to ti panunot na tatang. Saan kumat abinaybayan ti inada? Malawlawagan to ti panunot ti ipag mo. Di mo pabasulan ti bagim. Tain sakit kan inaywanam mo ti katugangam. Naitabo na ni Nanang. Ngam aging gaita. Nasakit lata tinakam mo iti asawak, Manang. Basol na no apay apimusay ni Nanang. Sigurado ak abinaybayan na. Di na siguro pinakpakan. Sana po nun ay tamanang. Panunutan tayo kuma. Saan atengel ni Karen ti biyag ni Nanang? Day tatijak kayat kan kagari. Kanunungam pay lang amin ti asawam. Aglablabas kang aminan, Manang. Saan mi anagayatan ti kastya napasamak? Kan maysa. Di mo kumaguraan ti asawak. Ngamin, iso tinangaramid iti responsibilidad mo kas anak. Iso tinagsakripisyo. Anya? No arigan. Saan a responsibilidad ni Karen ti mangaywan ka ni Nanang? Responsibilidad mo. Responsibilidad. Tadata ti anak na. Iso apang nga asim, Manang. Sumardan ka kuman. Kaslaawan man la apulos ti anyaman na ken kadagiti amin na sakripisyo ti asawak para iti inata. Kumusta kayo iti ipag mo, Karen? Aging gaita. Siyaklat ti pababasulan na itinapasamak nan. Ay, si kalangarodon tinangakam iti responsibilidad na kas anak. Kasta pa'y laang ti aramidan na kan ka. Day tatijak maawatan nana. Inaramid kumot amin akabailak kas manukang. Ngam para kin ni Manang kat kurang lata.
Kaslaawan apulos anyaman na kankwan at sakripisyo. Ngam no maminsan, pababasulag matibagik nana. Basol kunsa. Ay saan? Di mo pa basulan ti bagim, anak ko. Saan mo ang nagayatan ti napasamak? Saan mo matatangal ti biyag ti katugangam? Nakita no kasanong nga isakit ni Marites. Di ka mapukawan itinamnama. Ikararagam latta ti ipag mo. Iti kasta malawlawagan ti panunot na. Wanan, agyaman nak iti pamagbagayo. Awan anyaman na. Adan to, dumteng to ti aldaw ang makamiris ni ipag mo. Sigurado agiltimot lang dayjay. Tadi na inaywanan ti inana, iswakasta. Agsapol iti sabali, apabasulan na. Kas anak, rumbang laang nga aywanan tayo dagiti dadakkel tayo. Saan tayo nga ipasa ti responsibilidad tayo iti sabali a tao. Iti kasta, awan to ti pagbabawyan tayo iti udina. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo, gasa iti biyag. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay.